Hola, en esta parte del tutorial vamos a ver cómo podemos aplicar efectos a las distintas partes de nuestra pista de audio. Lo primero que vamos a hacer es seleccionar un fragmento del audio y vamos a reproducirlo para escuchar cómo suena. Vamos a comprobar que está grabando Audacity. Muy bien, como ya lo hemos escuchado, lo que vamos a hacer es subirle el volumen. Eso se conoce como amplificar. Para ello, una vez seleccionado, nos vamos al menú efecto y aquí vamos a encontrar los efectos ordenados y clasificados según el uso. Puedo utilizar el efecto volumen y compresión y dentro de esto voy a encontrar el elemento llamado amplificar. Me aparece una ventana en los cuales yo puedo ver cuánto es la amplificación que le voy a dar medido en decibelios. Si por ejemplo quiero darle 10 decibelios, lo puedo colocar aquí. Entonces voy a colocar 10 decibelios, pero por ejemplo yo puedo darme cuenta aquí que ya no me permite ver una vista previa. Esto es posiblemente porque ha excedido el rango de frecuencia permitido. Entonces voy a utilizar, por ejemplo, en este caso 6 decibelios, recién se ha activado, y puedo hacer una vista previa. Vamos a comprobar que está grabando Audacity. Perfecto. Entonces, si yo le pongo aplicar, voy a observar que efectivamente la pista de audio se ha amplificado. Ya no me permite amplificar más porque llegaría a exceder los límites de la pista de audio. En este caso, ya lo hemos amplificado. Otro efecto que podríamos aplicar sería, por ejemplo, el desvanecimiento o en todo caso la aparición progresiva. Por ejemplo, voy a utilizar en esta pista, vamos a seleccionar y vamos a escuchar. Si con esto podemos subir el volumen un poco más, entonces lo que vamos a hacer a continuación es ir al menú efecto, vamos a utilizar aplicando aparecer progresivamente y puedo elegir cualquiera de los dos, aparecer progresivamente o desvanecer progresivamente. Si le pongo desvanecer progresivamente, fíjense que el audio se va a ir recortando, se va a ir reduciendo hasta llegar al silencio. Entonces, si yo lo reproduzco, sonaría así. Si con esto podemos subir el volumen un poco más, si se han dado cuenta, entonces el audio se ha ido reduciendo. Por el contrario, puedo utilizar yo en este caso el efecto de aumentar progresivamente. Entonces puedo utilizar aquí, aplicando, aparecer progresivamente. Entonces se va a escuchar como que viniese a lo lejos el audio y va entrando a la pista. Entonces se podrá demostrar en el programa. Perfecto. Entonces de esa manera. Tenemos otros efectos más que se pueden utilizar. Por ejemplo, si yo selecciono esta parte y la pruebo, vamos a comprobar que está grabando Audacity. Muy bien, entonces puedo utilizar efectos y aquí voy a encontrar diversos efectos, por ejemplo, reverberación, distorsiones, modulaciones. Entonces, por ejemplo, puedo utilizar aquí el efecto distorsión y modulación. Voy a utilizar, por ejemplo, el vocoder. Entonces voy a hacerle una vista previa. Vamos a comprobar que está grabando Audacity. Lo que hemos escuchado es algo así como un tono metálico, ¿no? Entonces puedo aplicarle un poco más, número de bandas, puedo ir jugando con los distintos elementos y puedo aplicar. Entonces fíjense que el audio ha sido distorsionado y si lo pruebo, vamos a comprobar que está grabando Audacity.
Hemos visto que le he aplicado un efecto como robótico, ¿no? Como metalizado. También vamos a aplicar en esta parte el efecto reverberación, por ejemplo. La reverberación es algo así como sonidos que van y vienen dentro de un espacio cerrado. Entonces voy a aplicarlo. Fíjense, y le vamos a probar. Hola, esto es una prueba. Vamos a, ok, se siente como si el audio estuviera metido, ¿no?, dentro de un ambiente cerrado y con mucho eco. Hola, esto es una prueba. Muy bien. Entonces, de esa manera yo puedo ir modificando los diversos tramos de una pista de audio.